Hiç ağzınız salya dolu bir şekilde uyandınız mı? Ya da dişlerinizi sıktığınızı fark ettiniz mi? Bunun sebebi reflü olabilir. Reflü sadece mide ekşimesi demek değildir. Mide asidi yemek borunuza geri kaçtığında tüm vücudunuzu etkileyebilir. Bu asit, uyku sırasında hava yollarınızı tahriş ederek dişlerinizi gıcırdatmanıza ve salya akıtmanıza neden olabilir. Hatta şişkinliğe ve kulaklarda çınlama gibi beklenmedik belirtilere yol açan bir baskı oluşturabilir. Çoğu zaman bu belirtiler görmezden gelinir veya başka sorunlarla karıştırılır. Ancak reflüyü yönetmek tüm bu sorunları hafifletebilir. Peki, bu belirtilerden hangileri sizde var? Çözüm aramaktan yoruldunuz mu? Bu belirtileri hafifletmek, yatmadan önce ağır yemeklerden kaçının, yatıştırıcı bitki çayları için veya uyku pozisyonunuzu ayarlayın. Aynı zamanda doğal yollarla çözmek için bana ulaşın.